Makkeda gurutta, narekko meloi macca anakmu, podang laloi benemu makkeda aja masekke okko lakkemu. Iyako engka makkunrai liwe sekke'na okko lakkenna, tajengngi anakna itu. Belenna belengnge, tongkona tongkoe, bangngona bangngoe. Kita bawani, iyana engka makkunrai purani ikode lokiri tuli makkeda makkode, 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 mangolli, mangolli. Iyana jaji anakna iyatu, anak-anak dena makketta. De'na rentinna iyatu, Pak. Tapi ko meloko mita wijammu macca, idi makkunrai mangera. Renting siddi itu anakta, Pak. Yo, meka makkutana. Engka ga anakta renting siddi, Pak? Wettunna teddi cennerang jare. Tette iyatu makkeda memang, ya memang biasa mangera tempo na bebu. Ini adalah fakta. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan seperti itu. Tapi ko engka makkunrai sitokka, sitokka, to mangolli untuk menghakeka. Insya Allah, iyatu anak-anak e, de nulle maccai. Magatosi pale ko engkaro anak-anak liwe keddona, de memang kalinga ada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يضلل فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم والحمد لله رب العالمين. Yang saya hormati dan saya muliakan pemerintah setempat yang sempat hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu majelis taklim, hadirin wal hadirat, teristimewa kepada ananda berdua yang telah melangsungkan prosesi akad nikah beberapa hari yang lalu. Mudah-mudahan, insya Allah, menjadikan keluarganya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sukkuruki maraja lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, ri gau engkana ri lalenna iye wennie engkaki silaga-laga. Degaga pada riakkattai untuk siparingerrangeng ri tujunna annikkangnge. Nasaba iyaro riasengnge annikkang buana passelle watakkaleta. Bettuanna ada baja sangadi tu mate, iyanaro wijae matu selleki. Iya. Iko baja sangadi na deni gaga, na dena gaga wijatta, engka si wijatta, wija sala si, napau-pau jaki si tauwe. Jadi iyanaro yaseng pengaliale. Jadi parellu ipadecengi. Iyanatu wettunna mannia tauwe, Narekko melo i mannikka, tania bawang ipuada makkada, "Saya terima nikahnya untuk menikahi si Fulan binti si Fulan dengan mahar sekian tunai karena Allah." Tania bawang ero mannikka. Tania bawang lillata. Tapi ipassiddiwi makkadae, "Wakkatta pannikkai tubukku, nyawaku, atikku, rahasiaku, palettu inikkaku okko baineku." Jadi dena massarang appae sulapa. Iyanatu ri lalenna bottingengnge engka yaseng wala soji. Iyatu wala sojie ya segi empat. Appa sulapa. Kega bappae sulapa? Ancajigenna rupa tauwe appa. Tana, api, wai, angin. Annologengnge appa. Itimorang, iwatang, irijang, iotang. Nah. Kemudian watakkalewe appa to, yolo, iwendi, iri, kana. Iyanatu ilalenna Korangnge makkada, "Ya'lamuna ma la taf'alun." Iya. Narekko massiddini iyaro appae ri lalenna watakkalewe, iyanaro matu mancaji siddi sabbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyanatu namakkada to riolota, pammulangngi sininna iyatu sewa-sewae ri gau engkamu melo mannikka, nasaba tellu passaleng. Nomoro siddi, iya, assahada ko ri Puang Allah Ta'ala. Saksikangngi makkada degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Assabbika makkada iyaro nabitta, iya, suroni Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, itobakengngi sininna mappurang lalo wettu pura ripigau wettutta kallolo. Naipuada namakkada, "Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illallah wa atubu ilaih." Nappa pura ibacani akorangnge sikurang-kuranna Suratul Fatihah. Agaro saba'na namakkeda sikurang-kuranna Suratul Fatihah, nasaba iyaro Suratul Fatihah ise'na 30 juz, 114 surah. Engka manengngi ri lalenna iyatu, iya Suratul Fatihah pitue ayat. Tapi iyatu pitue ayat, okko monro, pega monro iyaro rahasiana, okko tatti'na bae. Tapi ko melo'i, iya, ibahas ero tetti'na bae, iya manenna ro mancaji tau. Iya manenna ro mancaji alangnge lolo lise. Makkeda maga tosi napole ero, makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Summa khalaqnakum min nutfah." Majeppunna iyatu rupa tauwe ipancajiwi pole ri sitetti'e wai manni. Berarti berasal dari titik. Jadi narekko makessing iyaro ancajigenna iyaro wijae, insya Allah, iyanatu matu passele watakkale. Iyanatu riolo, naiyasengngi makkada, iya, iyana anak pattolaku. Bettuanna pattola, alena matu selleka. Iya, engka biasa anak pattola. Nah, jadi biasa itu makkada tauwe, tellu anakku, tapi siddimi arung, siddi tomi anak pattola. Makkada mangka. Siddi indo, siddi ambo. Iyaro tauwe de napada. Pada nia, tellu anakku, siddimi anak pattolaku. Makkeda magana siddimi anak pattola, anak pertama ega tania, anak kedua ega tania, anak ketiga ini anak pattola. Nasaba magai wettukku yakka mancaji anggota DPR, jaji wijakku. Iya. Mangaji ulangi. Jadi anak pattola. Nasaba akkarungekku, wettukku makkarung, najajingeng. Iyaro duae tania anak arung, nasaba de'pa mancaji arung, najaji. Iyana riaseng anak pattola. Pak mega to de napahangi, makkeda magi nalengi ro darana iya retto, iya siddi mo indo, iya siddi mo ambo. Iya we sijajingengi akkarungenna. Contoh. Jaji aja to, aja mo to makkeda, "Pekko carana nangka anakku makessing engka de. Engka makanja, engka de, engka munattoi itu wija napaturu Puang Allah Ta'ala, iyanaro de pakarrellu padecengi." Engkalinga na. Iyaro nang, de maccarama coba na de ko gaga. Makkeda magi, de ko melo caramai supaya missengngi mancajina matu anak-anak saleh. Ya. Nasaba napaseng kaya tomatoakku. Makkeda ko meloko jajiang anak, anak macca, magampang moi itu, Nak. Meloko jajiang anak saleh, magampang moi itu, Nak. Meloko jajiang anak matturu, magampang moi itu, Nak. Maka tapi itu je carana, nama ding tauwe macca anakna. Ya. Jadi ini, Nak, kalau kau mau nanti melahirkan anak yang pintar, dia yang praktik. Nasaba guruanna nenengku ye, agguruanna kutoko iya, boleh ko gurutta. Apa-apa pesanna gurutta Ambo Dalle wettukku massikola 6 taung sibawa, napodangnga makkedai narekko meloko jajiang anak macca, Nak, ya, pagguru bale wi daulemu. Ya. Apa engka maneng tu anakta, Pak, ko. Iya engkai lakkainna, engkai benena, engka anakna, terkecuali to manengnge. Wedding to maressa anakta, engka anakta macca ladde, engka anakta pura side ipodang, ipodang side, namelo kunru na kunru. Pekko je carana iya, na iya muto mai bui, siddi muto indo na duai, maga na engka anak, nappi je ipodatta panusseng. Pole mega rasa baranna. Maga na engka anakku dena melo mangkalinga ada, betta talinga. Siro lo rijang lari lo lota, siro lo lota lari lo timorang, degaga je de, mabbetta talinga. Makkeda maga iye de. Makkeda anre gurutta sederhana. Narekko meloko jajiang anak macca, polokko indo'na. Jadi kalau kamu mau melahirkan anak yang pintar, kuncinya ada pada istrita. Polokko mabbene itu tu. Iyana macca mo indo'na, macca itu anakna. Makkeda, "Ai, de apa narengki biasa abeleku, Ustaz?" Tamero na massu. De apa biasa na sarjana ya abeleku, tamero na massu. Omo profesor ko de napahangi, de missengi, de tena jadi. Mabbuttiki matu. Apa de bukkai rahasiana, ko bukkai matu rahasiana, tena daleta. Makkeda tena de yari kana de. Makkeda gurutta, narekko meloi macca anakmu, podang laloi benemu makkeda aja masekke okko lakkemu. Iyako engka makkunrai liwe' sekke'na ko lakkainna, tajengngi anakna itu. Belenna belengnge, tongkona tongkoe, bangngona bangngoe. Kita bawanni, iyana engka makkunrai purani ikode lo kiri, tuli makkeda makkode, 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 mangolli, mangolli. Iyana jaji anakna iyatu, anak-anak de na makketta. De nulle rentingnge iyatu, Pak. Tapi ko meloko mita wijammu macca, ini makkunrai mangera. Renting siddi tu anakta, Pak. Dua meta makkutana. Engka ga anakta renting siddi, Pak? Wettunna to bikin ngerang jare. Tette iyatu makkeda memang, ya memang biasa mangera tempo na bebu. Ini adalah fakta. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan seperti itu. Tapi ko engka makkunrai sitokka, sitokka, tomuto mangolli untuk menghakeka. Insya Allah. Iya itu anak-anak de nulle macai. Magatosi pale ko engkaro anak-anak liwa keddona, de memang kalinga ada. Paggalli-galliangngi bapakna iya. Pole ko ambo'na. Iyana engka orane paggalli-galliang, insya Allah iya tu anakna bata talinga. Suro lo jalari lolota. Makkeda lakkena, "Pekko je carana na de tanna magelliki, burani yolli, yolli, na de mengerti-ngerti." Jadi pahala lerna, aja lalo magelli, paggelli-gelliang, uppanna-uppanna napaggelli-gelliang ko, tajangi wijammu matu, iko engka mupedangi de memang kalingana. Kemudian yang kedua, makkeda gurutta, narekko jaji ko melo ko mebbu wija, bacangengi paddoangenna Ka'bae. Engka tu paddoangenna Ka'bae, taroki okko pintunna Ka'bae. Engka tu taroki makkeda, "La ilaha illallah, malikul haqqul mubin, Muhammadar Rasulullah, sabiqu wa'dil amin." Iyaro bacangnge. Insya Allah, iya tu anakmu matu, ya tellu nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi nakkai ya derajatna. Nomoro dua nalengngi matu dalle situju-tuju ri sesena. Yang ketiga, nalengngi paddissengeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ipaddibola ri lalenna watakkalewe, insya Allah, nolli tokki tu menre Mekka. Nolli ki menre Mekka. Tapi engka tau pura podangnga, makkeda tellu taunni ubaca itu, Ustaz, de'pa nengka menre Mekka. Maka katellu taung matiku. Iya, iya, 20 taung lo baca nappa ka menre. Makkeda, oh, de' tu pada na langsung tarima makkeda, masa nappa buat tau membaca tappa nolli ku Puang Allah Ta'ala? Iya, 20 taung nappa ka nolli Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, wekka 12 menre Mekka. Cuman na jaji ka jokka sie, menre sika. Cuma engka undang-undang baru. Alhamdulillah, de' tu pernah kawajai. Cuma gratis, Mak. Jadi Allah menyatakan, iyaro gurutta wettunna napodangnga iya, makkeda, "De' iya gaga lalenna Puang." Nalekko Puang Allah Ta'ala, nalomoiakko Puang Allah Ta'ala. Mala makkeda gurutta, narekko mubaca moi anae, insya Allah iya tu jodona anakmu ibukkakengngi parakkusenna. Tapalani di? La ilaha illallah, malikul haqqul mubin, Muhammadar Rasulullah, sabiqu wa'dil amin. Ya. Tapi aja na nappi siseng mubaca tappa makkeda mai dewa panguli na Puang Allah Ta'ala. Ya, sabbaraki. Engka mana lalenna ya tu. Jadi, narekko meloki jajiang wija-wija deceng, iyanatu toriolota napasengi makkadae makanja iya tu tauwe mappabbotting narekko uleng sabangngi. Apa mega to tau intanai makkeda magi je mappabbotting melo ramalang. Makkeda melo ipake maddamalang. Tau kunru toje. De. De na mabbattuang makkeda melo ipake maddamalang. Makkeda iyaro narekko ramalangngi indo'na sibawa ambo'na makanja ipakkasiwianna lao ri Puang Allah Ta'ala. Narekko essoi pada mappuasai, wenniwi lo mattarawe, mattadarrus, massikkiri, makanja passidekkana, jadi matu anakna, jajiwi anak soleh dan soleha. Iya tu, Pak. Kita dengar itu bottinge, de'pa na ramalang na botting. Matinromi konni. Majjamami kossoi. Tapi iyaro pabottingnge uleng sabang, iya nattama na ramalang, pada mappuasani. Purani mappuasa, iya, iya panita nanrewe narekko magaribi, iyana purana manre, mabbuka, sadiasi lo mattarawe, tette 11 puna rewe, iya keppaha, minro mopa ilalenna masigie simata-mata darus, nappa melomi matinro nappa rewe bolana. Iya, narattu si matu tette 3 moto si, iya masupaya tengnga benni, iya makkunrai moto si manasu. Purani mate ro, lo si masigi, subuh si. Jadi Allah menjadikan semua aktivitasnya bernilai ibadah. Iyanaro sahabat nassabari, ya, nanasuroi iyaro biasa neneta makkadae makessittu mappabotting uleng Saba. Pak mega tu tau makkada, ai, nalarianni Balanda iya tu, Ustaz. Itu maknanya. Iyaro hikmahna. Kemudian, narekko itanai tauwe, makkeda maga tosi pada iyaro, Ustaz. Narekko pura Ramalang mega to botting. Barakka'na Ramalang. Barakka'na Ramalang iyatu. Nasaba iyatu ri lalenna uleng Ramalang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Illauko walakko, iyaro to mappuasa itarima paddoangenna. Nasaba makkeda Nabitta, ilalenna hadis kursinna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Saumu li wa ana ajzi bihi." Na iyaro puasaku, iyaro puasae puasaku, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi itu ko tu mappuasa jama-jamanna Puang Allah Ta'ala, tania jama-jamatta idi rupa tauwe. Tania jama-jamanna atae, tapi jama-jamanna Puatta. Iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala, iyato matu mpale iyaro pakkasiwianna tau mappuasae. Ya, iyanatu namakkeda Nabitta, "Sumu tasihhu," appuasako sarekkuammengngi weddikko sehat. Kita bawanni, de'gaga to malasa itu ku mappuasai. Apa de' memang na mappuasa na ku malasai. Jadi Allah mau menjadikan kita la'allakum tattaqun. Jadi naro pappasenna nomoro siddi, ingarang laloi narekko meloko jajiang anak yang pintar, aja lalo masekke ko lakkemu. Iyana makkawing lakkemu, makkeda siap. Iko perlu je, podang memang ni makkeda di bawah, mulai wajah. Ini mah. Iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Napancajiwi iyaro makkunraie, napancajiwi ero orane, siddi pasangan Puang Allah Ta'ala dari jenista, pada-padaki rupa tau. Magapa kira-kira cobanna jingnge ero beneta atau jingnge ero lakketa? Idi bawang mitai. Tudang itu makkeda, "Eh, Abdul Ghani, pegai bainemu." Makkeda, "Engka je sideppe tu." Makkeda, "Iya je berita." Kada be, engka mabbaju pute. Cobanna jing, ayo nambang mitai. Ini de berita. Tapi iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upancajiwi pada-padaku." Pole ri siddie rupa tau, pada-pada rupa tau. Iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang, "Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah." Pancajiwi iyaro rupa tau pole siddi. Rewe pe mangorennae makkedae, apolengenna rupa tauwe pole okko titti'e. Jadi, dia semua pole maneng tetti. Iyanaro tetti, iyanaro namakkeda biasa. Iyaro tettie igettengngi pole ri kallae namancaji alepu, tettong alepu ko de'gaga wedding parebbako, sangadinna iyaro patettongngi alepue. Naniga napatettongngi alepu'e? Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Iyaro Puang Allah Ta'ala de' namega millau ko idi. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillah," itauko tu mennang lao ri Puang Allah Ta'ala, iya murusuko. Jadi ko meloki nurusu Puang Allah Ta'ala, urusu Puang Allah Ta'ala. Apa mega to tau melo murusi Puang Allah Ta'ala, melo yurusu ko Puang Allah Ta'ala, tapi de nengka, de nussengi kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Mega tau melo massinga, tapi de napappinrenna. Tapahami? Puang, alenga dalle, na iya sekke'na aja menre bola. Itu carana neko dalle Puang Allah Ta'ala, engko liwe sekke'mu. Melo itulung Puang Allah Ta'ala, na de nengka namattulung. Puang, bantuka, pekko carana meko nabantu Puang Allah Ta'ala, na de nengka bantu tau. Iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Iko werekkada mani bawang macamana tau puade. Narekko melomi ipau, macamana tau mappau. Tapi ilo mopa pigau'i. Nasaba lanroale, iyanaro yaseng teppe. Napoadai lila napattongengngi ati napigau'i lanroale. Iyako napattongengngi ati napaumi, naleppa'ni lila de napaumi, napigau'i lanroale. De gaga buah-buahna. Iyako makkeda ri lalenna Akorangnge biasa ibaca, aga napau Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, makkeda mega tau makkeda qalu amanna. Iyaro iya matau kau Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala siaga je tau. Makkeda matau ka. Musseng moga alemu matau. Ewe ko pole ri Puang Allah Ta'ala makkeda we sessepagaje iya. Siagamo ittamu manyameng. Eh, Puang, liwe sessaku iye, siaga sessamu, na de'to mumate. Engka ro tau mateni. Engka tau makkeda, "Liwe peddiku," aga peddimu? Siaga peddimu? Sininna tau engka maneng sussana, sininna tau engka maneng peddina, sininna tau engka maneng lasanna. Makkedani Puang Allah Ta'ala, aja mabela pole Puang Allah Ta'ala. Nasaba sininna anu engkae nalekki tauwe, nalekki Puang Allah Ta'ala, siddi pammase ri seseta. Maromo mi tauwe makkeda iya dalle mi naseng dalle. Iko mega waramparanna. Iya ko walengngi kasi-kasiangeng tappa makkedai, masussaka iya, makkeda deje gaga marijaga ka makkukkue. Siddi to iya pakkasiwiang nalekki Puang Allah Ta'ala, karena suroki sabbara. Engka di sabbara mutu kaje Ustaz mannoko-noko to maha. Siaga moi di asabbaraketta, siaga moi di paccobata. Iyanatu napagguruki na Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, iya napagguruki iyaro pangulutta. Salah seuwanna nabinna na Puang Allah Ta'ala iyanatu Nabi Yunus. Ya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ilallo ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, engka kaje tuli salai, engka kaje tau pigau'i asalangeng ri seseta. Iyako salaki aja ro to jolo musappa, makkeda niga je pasessalaka, kapesa jolo aleta." Makkeda magi jolo de melo tuju. Aja mabela jolo massappa, iparewa i lokko aleta. Iyanaro namakkeda, "Ya Ali karamallahu wajha," makkeda, "Hasibu antuhasibukum." Iya, paressa memenni alemu, nappa naparessa Puang Allah Ta'ala. Kapesa memenni jolo alemu, nappa mukapesa tauwe. Iyanatu namakkeda toniolota, makkeda ko mugelecce i alemu namapeddi. Mapeddi tu kita ko mugelecce. Otomatis ya tu. Ilalenna pattasopu'e makkedae, nigi-nigi to pahangngi alena, napahattu itu puanna. Pega yaseng napahang alena, napahangi alena makkeda atai, iyaro atai massompa. Napahangi alena makkeda Puang Allah Ta'ala, alena sompa, alena yonre marellau. Jadi ero na padecengi assompangemmu ri Puang Allah Ta'ala, padecengi akkasiwiammu ri Puang Allah Ta'ala, ilauko makkeda, "Eh, Puang." Iya. Alengnga ininnawa madecemmu, Puang, sarekkoammengngi engkaka tuo ri lalenna sipa asogiratta, Puang. Iyanatu bicika ko tempong pasikarawa. Tanana rahasia apa nangkalinga maneng tau. Iyanatu. Itare inappasai makkeda, "Eh, Puang." Ilalennaka sipa atongetta monro nennia sipa asogiretta, Puang. Na nigi melo pungornangi alipue ko sibawaki puatta. Niga melo pakasiasiki narekko sibawaki sipa asogirenna Puangnge. Tania yaseng to sogi to mega bawang duina. Mega tau sogi tapi kasiasi. Makkeda magi na sogi na kasiasi, yaccang maneng manrei. Iya idi to kasiasi, iya namita ke pabbalu coto malasa ulue. Makkeda magi malasa ulue, melo kita made wajakang itu masa lalo ni. Iya tosi to mega duina, nappa nita ero pabbalu coto malasa ulunna, makkeda magi tappa menre tekananna. Engka ro duina. Makkeda magaro. Okko ro monro akuasangenna Puang Allah Ta'ala, makkeda nanggiki Puang Allah Ta'ala. Makkeda apa je iya Ustaz macoa. Namakku memang moja tu tau, iya na pura malolo matoani. Nasaba iya tu tomatoae, dena namate malolo. Iyaro tomatoae, iya, dena namate malolo. Nasaba magi purani malolo. Iya tosi di malolo belum tentu mate matoaki. Apa depa nengka tomatoa. Pak mega to tu marommo kallolo, pacobi-cobi. Kada i tomatoae mabbau tana ni. Kada cocok ni, tapi ko depa nengka matoa. Pak mega ko macoa iya. Tapi iya de nengka makkeda malolo ka, jadi makkeda matoa to na iye. Iya cedde iye, nasaba iyaro atulengnge cinampa ladde mitu na. Iya tarik napas, lepas napas, tarik napas, lepas napas. Uppanna-uppanna na mulle tarik napas, nappa de mulle maleppessangi, innalillah ko bajai. Pada salama. Lai bukku ko bajai, Pak. Jandai beneta, duda lakketta, Bu. Jadi iya tuttu cinampa ladde mi. Iya na yallupai na manyawa, tu mati ni. Biasa ya, lo bicik tau ko lo ko rumah sakit. Iya mi mo, Pak. Iya mi riolo. Rewo kapolokko e. Atau pengaero dottoro. Nasaba siare-are to ero pasiekku dottoro. Ahli bedah okko tu. Ya, natelpon makkeda, "Ustaz, di mana posisi saya di Pinrang? Kapan ki pulang?" "Belum bisa pulang, Dok." "Kenapa?" "Masih tertutup perbatasan." "Kapan pulang?" "Insya Allah, setelah menikah saya punya kemenakan." Lettu bamma bolae, mappasele langsung tama rumah sakit. Dokter Sikron namanya, ahli bedahnya utuh. Kata, "Ustaz, saya ini sakit kepalaku, saya ini sakit perutku, tidak bisa ka makan. Saya makan obat, saya sudah diinfus. Coba kau lihat infusku, Ustaz, lima macam infus." Maka ka omo minung ero infus de tumpaja. Nasaba mage, iyaro massabari makkeda ilalenna atimmu, iyape infus e pasauka. Tania Puang Allah Ta'ala. Tania ni infus. Makkeda jaji Ustaz, mau buka wai. Buka wai sibotolo. Maka ka suri baja, Dok. Sangadi lomi botu. Manengkana de pa jauh kedo-kedo de tu panangka wanre Ustaz, kakak de, yakikko. Ko de mateppa, Pak, tabukka mai tu WA-ku, makkeda labani dokter Sikron lo wotu, telepon benena, Pak, dokter to benena. Maka ka kegani dokter e, makkeda alhamdulillah Ustaz, messuni pole rumah sakit. Labani lo wotu, Ustaz. Padahal de tu gaga. Kudoangenni bawang, ubacangengngi aya-aya ilalenna Korangnge. Nappa upoda makkeda aja iya upercaya makkeda iyaro passonti, iyaro pabbure, pasauko. Pole ri Puang Allah Ta'ala. Lima ahli. Ilalenna iyaro kamarae wettunna engkaka. Termasuk ada ahli bedah mulut, ya, di dalamnya waktunya koma 2 minggu di Makassar, saya termasuk orang yang datang mendoakan. Ya, alhamdulillah sehat walafiat. Saya zikirkan sama-sama, sempat live, dan alhamdulillah kurang lebih 5.000 orang yang live waktu itu kemudian mendoakan beliau sama-sama. Kan termasuk ini dokter baik. Jadi semua simpatisannya, ya, idi waktu itu mendoakan. Saya ditanya, "Ustaz, Sudah lebih 5.000 orang gabung, ya, di zikirnya dokter. Alhamdulillah. Napodangnga lakkenna 10%, Ustaz. Makkaka de, 90%. Kenapa bisa, Ustaz? Lihat maki nanti. Alhamdulillah. Satu minggu kemudian, natelpon lakkenna. Makkeda, "Ustaz, kapan ada waktuta, dokter mau syukuran. Dan dokter tidak mau syukuran kalau tidak ada ki Ustaz. Kapan ada waktuta?" Saya menyatakan, "Saya selalu ada di Palopo dalam minggu ini." Bilang, "Oke, nanti kami hubungi Ustaz." Tania iya pasawi, Puang Allah Ta'ala pasawi. Iya tommi ro podangngi wettunna massikkiri. Tabe, engka koro. Ya, de nawedding pau, nasaba aleku pau ko maui. Napodangnga makkeda, "Ustaz, magi na maraja ladde saddatta massikkiri, magi na maraja ladde saddatta maddoang, magi na maraja ladde ya parillotta dari Puang Allah Ta'ala." Nero Puang Allah Ta'ala de nabuta. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nabanta. Iyaro Puang Allah Ta'ala de namabela. Kaka cocok ni. Mai pale mulu mai. Tennoko na mulamu ko mulu doangngi apa dottoro ko semertono. Nasaba magai, tabe. Muhammadiyah ero. Iyaro nai makkeda aleku pau. Jadi podangngi makkaka mudah-mudahan, Dok, iya, ya saudara saya sehat walafiat. Alhamdulillah, syukuran de gaga. Kaka, ke Dokter Abu Bakar. Kada tidak sempat. De, iyaro na maraja saddako mappake kammai. De memang tu. Kemudian ini yang banyak orang hadir mendoakan dokter dalam rangka apa? Untuk keselamatannya. Jadi iyaro idi na, narekko melokko natulung Puang Allah Ta'ala, pameje pattulummu. Narekko melokko nusseng Puang Allah Ta'ala, ussengi Puangmu. Pekko carana yusseng Puatta? Makkasiwiakki dari Puang Allah Ta'ala. Sikurang-kuranna iyaro na, iya, narekko purano matu botting, bokkano ri jama-jamammu, aja lalo siddi pappasekku, aja massarang iya ussempajangi. Assempajakko. Aja makkeda aja wana je tu massempajang. Mega mua tau de nassempajang, mega muto dunia, mega muto tau massempajang kasiasi. Tania itu asogireng itu sempajangnge, tania to itu bawa kasiasi sempajangnge, tapi apa kewajiban. Nama gampang itu massempajangnge, Nak. Nah, itu baca-bacana sempajangnge de namega. Sunna'na mi mega, wajibna itu cedde mi. Lima mi wajibna. Yang pertama takbiratul ihram. Itu bawang. Allahu Akbar. Wajib itu. De nawedding sedei. Seumpamanya makkeda ko iyaro Allahu Akbar, Om, aga sanna Asmaul Husna, kemudian Abdul Ghani, engka muto anu, aga sanna, salah satu juga Asmaul Husna, o selle bawang, sekku bawanna. Iya, Allahu Ghaniyun. De nawedding. Tettai Allahu Akbar. Atau makkeda reke bapakna na muslim, ya Asmaul Husna ko, Rahman, makkeda Allahu Rahman, asekku bana na pau, de jadi, tettai Allahu Akbar. De nawedding sellei. Wajib. Nah, yang kedua, wajibna itu sempajangnge suratul Fatihah, nge apala mana Fatihah e. Nomor tellu, iya tu sahada e. Ko to mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, insyaallah. Yang keempat, salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kelima, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, wajib naro. Iyaro sesai sunna maneng mi. Pada metu menre haji siba menre umrah. Degaga wajib bacana iyatu, sunna maneng mi. Baru-baru saya manasik. Ya, pemberangkatannya Palopo yang cuma 22 orang. Mudah mi baur nenek-nenek, apa angka nenek-nenek, 70 tahun lebih. Engka to 20 taung makkeda ustaz, pekko dije carana iyana e, na banta-banta na, de na makanja paringkalingaku, aga na matu baca, maka kaya bana je tu mabbaca. Makkedai yaseng, tabacani melo'e tabaca, tapauni melo'e tapau. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis kudusinna, "Innallaha la yanzuruna," majeppunna iyatu Puang Allah Ta'ala de nakkita lao siddi ata nasaba iya akessingenna tappana, orowane makkunrai mawatang iyare'ga de'na mawatang, heba iyare'ga de'na heba, macca iyare'ga de'na macca. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Ila qulubikum wa a'malikum," makkitai lao ri atanna nasaba atinna nennia pangkaukenna. Kita gare ko mate tau, pada-pada gero to kasi-asi sibawa to sugie ko lemmai. Pada-pada to. Engka ga tau ko Pinrang mate mega duina. Makkeda iye tau mega duina e, iya, nasaba napoji ladde tempona tuo warna pink, iyaro pawalunna warna pink. Tette warna putih. Nasaba megai duina, makkeda de, pagennai 100 lapi'na iyaro kecina, de, tettai pada-pada, de gaga lebbi, de gaga kurang. Nasaba maga, iyaro Puang Allah Ta'ala de nakkita iyaro. De nita makkeda makessing wajajutta, de nita nasaba makessing anutta, magello iyaro tappata dan lain sebagainya. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, uwita nasaba pangkaukenmu nennia iya atimmu lao ria. Nah, jadi nak, iyatu Puang Allah Ta'ala de nakkita makkeda iyatu di maccani om nasaba ustaz ki. Tania, wedding jaji bapak-bapak, ibu-ibu, yolo tama suruga nedi. Nasaba magai, iyaro Puang Allah Ta'ala, iyatu nussengngi atanna, nokkurui atanna sesuai dengan ilmu pengetahuannya. Jadi ko engka tau sala-sala bacana, de uprotes si, makkeda maga, iya to muru kasi usseng. Ya, iyanatu, de na salah. Cuma de na tuju. Makkeda maga, iya ko idi, makkeda de na tuju. Nasaba de na sesuai kaedah. Tapi makkeda de tuju, nasaba iya to muru kasi usseng. Jadi dia, damo makkare semokki, iyanatu namakkara to riolota, reso tammangingngi naletei pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, aja mua pakedo-kedo moi limammu, pappikkiri-pikkiri moi ulummu, pakkitai matammu, parengkalingai dicilimmu, pasosoi limammu, pajongka-jongkai ajemu. Puang Allah Ta'ala maiki dalle. Jadi na, upasekko iye, yang terakhir, makkeda musalaiwi Pinrang lo sappa dalle ro kamponna tauwe, aja lalo makkeda iyaro jama-jamakku matu pasogika. Tania tu. Iyatu pasogi ko Puang Allah Ta'ala. Illauko ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Tuli illau iyaro. Iko sibawa ko benemu makkeda, "Eh, Puang, aja lalo talai nyawaku iye narekko de wita decenna lino, nennia aja to talai iye nyawaku, Puang, narekko de wita onrokku matu ri lalenna surugana Puang Allah Ta'ala." Ero millau. Nappa mattokang ati, engka ro jama-jamakku, Puang, melo lo jamai. Pasukses kakka ri seseku. Insya Allah. Iyanaro naseng to riolota, illauko ri tengngana nyamengnge, namabbua nyameng. Iye tosi di ogie tappa makkeda iko menreko Mekka allangnga bua nyameng. Tania iyaro namassu. Okko rennangnge namassu. Makkeda atu sang ustaz, namarempa ladda kaya, tuli engka to massuro, "Ustaz, allangnga bua nyameng." Kakak tania je itu namassu. Iya namassu iyaro, okkoki nyamengnge marillo ri Puang Allah Ta'ala, mamuarei na mabbua nyameng. Iyanatu yaseng pammase. Na iyaro pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko poleni pammasena Puang Allah Ta'ala, turunni barakka'e. Pega monro barakka'e, okkoi Nabitta. Jaji pamegaiwi salawa'ta lao ri Nabitta. Mega ni kapang, mallupai ammai matu. Ya. Jadi, yang terakhirna sekali ini, makkeda, sumpakengngi alemu nasaba appasewa-sewa. Makkeda mage, iya tu de nengka wonro Penrang. Ya, bettuanna ada sompakengngi, aja sompakengngi tania iyewe baca, pake. Ya, tettong lempuko, ya, nasaba tongeng. Ya. Ya, biasa to tu napau toriota, makkeda tettong batako nasaba lempu. Nasaba itu batanna iya tu lokae, dega majjekko. Pergi garuntu, iya tu lokae majjekko batanna. Nalebbirengngi rebbai naiya majjekkoe. Kitani, iko matana ladde iya tu buana, mega tu buana, nalebbirengngi rebbai naiya majjekkoe. Kitani, Pak. Kadaga tu sengeng ustaz, padderra lokaka. Iye. De'pa gaga cauka aku Palopo maddara loka, Pak. Saya yang pertama tanam ya pisang di Palopo itu 9.000 pohon. Sarung langsung lemita. Makkedai Cakka, anakna Karung Sakkar, ada saya punya adik, 9.000 pohon dia tanam. Waktuna corona. Mapetta daraku, Pak. Asera sabbinna utana. Jadi macca ka ceritai, makkada tongi itu nasengnge torioloe, makkada tetto batako nasaba lempu, nasaba eganna iyaro utana, asera sabbinna ya loko utana, degaga majjekko, nalebbirengngi rabbaina majjekko. Degaga, Pak. Akkawaliko nasaba ada tongeng. Bettuanna ada iya tu kawalie de nengka na mabbelle. Iya. Pura gi mita kawali mabbelle. Makkeda maoso na de na maoso. Coba ni. Ko de mumate. Keppoku makkuliah, Pak. Engka sibawakku pole Jeneponto siddi, engka pole Polmas. To mamakko-makko iyaro to pole Polmas. Makkeda, "Ai, tidak ada ceritanya kalau orang ditusuk langsung meninggal dunia." Mette manero pole wali, nasorong kawalinna de. De narapi rumah sakit, nawulu mau, takkale langsung toni mate. Itikka to nero sibawakku. Pole-pole wali. Pak mate. Nasaba iya tu kawali de nengka nabbelle. Iya motu to riolo, tanataro riolo. Riolo nataro. Nasaba makkeda akkawaliko nasaba ada tongeng. Ha. Tapi engka tu, ya, biasa to engkalinga iyaro neneta makkeda iya tu kawalie de gaga manre ri lalenna wanuanna. Di, biasa ki mita bangku. Ri lalenna wanuanna iya tu de na manre. Igatteppi nappa manre. Iyanatu okko Luwu, Pak, sininna iyatu okko Luwu, de gaga maneng iyatu sarunna, de gaga ero wanuanna kawalinna Luwu, tabbukka maneng. Tapi ko idi okko Pinrang, engka maneng kawalitta sarunna. Makana iyatu mega tau, iko makkeda tau, ai, ana'na moja iyanu, anureku mua, appoku mua, wita mua jaji. Iyanatu yaseng. Makkeda de namanre kawalie ri lalenna wanuanna. Nasaba sipandang enteng. Ya. Ya moti ana de jauh kandang. Mega tu jauh kandang, ko kampung aja jago, iya de jauh kampungku. Tapi aku tanamung ka isa lino. Jadi iyanaro memang papasenna neneta. Jadi pasako na dua ni renae makkada, ya tettoko ri tongengnge, ya tetto lempuko nasaba lempu, nennia akkawaliko nasaba ada tongeng. Nomoro tellu, makkadae alai sipa'na waiye. Naiya tu sipa'na waiye temmappasilaingeng pada indo ambo. Makkada pega yaseng temmappasilaingeng pada indo ambo, iya tu indota sibawa ambota de nengka namappasilaingeng. Anak pertamana, anak keduana, anak ketigana, sampai anak paccappurenna de gaga pada-pada maneng iyatu. Iyatu sipa'na waiye, nalai mariawae namakkeguna lao ri to maegae. Ya. Aja mo na, aja mo makkai alemu konrommu iyatu. Makkeda gurutta Ambo Dalle almarhum, ya, alai mariawae. Iya, aja makkalecca menre, aja mucenga, cukuko, buangammako. Nasaba nigi-nigi tau cenga, tania tu mariase mita, tapi yawae. Ke mani mita. Ko cenga ki menre ko anutta sarapoe, aga kita? Mariawae atau mariase? Mariawae. Cukuki mariase tu kita. Ale mariawae napatarenre ko tauwe, narekko onroammu memang mesti monroi. De nawedding nala narekko appunna-punnammu, de nasala bage nabi, de nasala bage malaika'e, narekko dalle'ta de napudalle dalle'na tauwe, narekko dalle'ta de napudalle i dalle'na ta. Jadi ini makkatenni na, insya Allah, ri lalenna atongemmu tu, insya Allah, lolongekko pammase, anginrikko pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu namakkada toriolota terakhir makkadae, toddo puli tammallara. Bettuanna ada toddokenni ri lalenna atimmu, makkada degaga puang usompa, degaga wonroi marellau, dega wonroi maddarari, dega wonroi sanre, sangadinna idi bawa Puang. Iyanaro kapang paletturekki, mamuare'i mabbarakka lodikkeng iye anakta berdua, dan idi-idi ya saudara-saudaraku, tomatoa malebbi engkae manghadere, aja moto makkada i terlambat na iya ustaz, nasaba paja na mimmana anakna natapodang. Ya, appota natapodang. Serekkoammengngi mati ero, insya Allah jajingekki anak-anak saleh. Ya, ingerra lalo rena, ya, aja lalo musalaiwi sempajang lima wettummu, nasaba iyanatu pabbukka'na sininna decengnge, nennia pabbukka'na suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. As-salatu miftahu kulli khair, as-salatu miftahu jannah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Minallahi musta'an wa alaihi iklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.